Western Range Dongmukak atum non malom pardun ron pen keplaktang athengpi kenepdunlong. Lasonthotsi Ganesh Pahar pen keplaktang athengpi ta kenepdamlong. Kedamtang Aru niphai 19 arni Western Range Dokmoka atum Langhin Ganesh Pahar pu adim along pen aron re keplaktang athengpi kebi 70 sose kenepdamlong. Bangso athengpi kenepdamlong aputhak Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen kethanpon lake Western Range Dokmoka along ACF Rajen Rongpi kapinkhatdun ateng non malom bangso range along kedo-an ingnam raikom asaikhi atum methang a-duty kacheklem kepasik ajo anerlo ta kiri kakruk lapen kelang kechari kachemitmepin ajoksi aron re pen thengpi keplak lapen kejor kenam atum aphan neplonglo. Sonsi methang asai kacheklembom apor ahutsi bangso thengpi nepdunlonglo pusi pachinipon. Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen theng kanghu lapen aron re pen thengpi kejor kenam atum aphan lahai asai kangtonponji aphan pachinipon. Lapen thengpi arong kepanohok pen ajok elongri lapen ehavar aphan kanahok thetan kangjanglo puta thanpon. Lapen ingnam raikom asaikhi atum ke aron re pen kepon athengpi kenep ingtonte lapen nepbompo puta than pachiniponthu. Labangso abangke nelitum ta un-an ke bor-ilo, lapente nelitum ke akam tangdelo apot, ajo puno, jirlo puno, phirlo puno, bonta kekhangji abang aphan si nelitum ke bor-iponbomlo. Non an thengpi kanghu atum aphan kipuji pu abang lapusonsi puji je, alanglitum non abangke labangso a-culture abangke chi-iri si non ahut adin along abangke praibhag hem ichukim pusitame hako ason athengpi thengphang thengpi pen ke praibhag adim along hem ikim ke kekomlo. Non ahut abangke neli kechinidam, as a personal pen kechinidam ateng pulo tangte, kethe-em along ateng pulo tangte ladak abangke non ke arlong sangti cement pen lason ahem abangsi kekim abangsi ke-ong. Te bonsita non abangke ejak atum along abang, ejak athengpi kechonghu atum abang a-ot kelangno atum pusi neli pu nangkokpo je amethang adim along chi-use, ahem along chi-use, pa aphan ta abiri athengpi pusitame ejak atum abangke along kaprek along si lapuson joijoi pen kanghu ponthap lapuson ta do, lapen reserve along pen ta kanghu ponthap lapuson ta do. Te nanglitum patrolling kedam ahut tong labangso athengpi kenep long ma, mate information pen tong Information ta dolo lapen te nelitum ke patrolling ta hodet ta damver. Lasi patrolling ta kedamlo, la patrolling dambom ahut pensi laso information ta longlo, laso pen masi nelitum detail longlo. Thank you. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.